Jangan bohong. Buktinya Nyak Mumun sedih. Iya. Terus, tuh pipinya Nyak Mumun tuh babak belur. Iya. Ih, jadi lu kira nih mau Terus ambil daun singkong, tumbuk-tumbuk juga sampai hancur. Campurin air dikit aja, aduk-aduk deh. Gitu. Lah, airnya diminum, Pak? Kagak. Ampasnya? Kagak. Lah, apa? Minum. Kagak usah diminum, nah batu bate lu minum. Udah makanya macem-macem lah, masih kecil juga. Lihat nih kayak si siapa, Nyak Mumun, ame Nyak Oblada. Udah tua begitu, udah keriput begitu, pengen muda lagi. Bisa kagak ya? Bisa kagak? Bisa kali, Pak. Kita lihat aja dulu adik-adik di rumah ya. Aye, makin tua, mukanya makin seger. Malah kayak sayur sawi kebakar, kering kerontang. Mata yang dulu indah ini, yang dijulukin si mata kucing. Sekarang, si toak mata sapi. Pipi yang dulu kencang ini, yang dijulukin si pipi sutra. Sekarang, kayak kain belum disetrika, lecek. Bibir ini yang merah nih, yang dijulukin si bibir jontor. Sekarang lumayan masih jontor juga. Ternyata ayah emang udah kagak gres lagi. Pantesan aja dah tuh Bang Sanusi mulai berpaling dari ayah. Dia masih sehat, masih seger, masih sengkel, masih kuat dah tuh dia berenang 3 kali sehari di bak mandi. Nah, ayah udah uzur begini. Nasib, nasib. Gue jelek banget sih, ya. Lah, Nyak Mumun ada di sini. Rumahnya kagak ikut di bawahnya. Jangan sering ninggalin rumahnya. Lanjut loh. Jendela rumahnya digondol orang bernya halonya. Lu nih berdua apa kagak lihat sih kalau nyakmu yang cantik ini lagi sedih, cucuku. Nyak Mumun habis digebukin orang ya? Sadis banget. Nyak, kasih tahu Uminya biar Umi kelitikin tuh orang yang gambarin Nyak tuh. Biar Umi kelitikin aplikasikan. Lu apa-apaan sih? Kagak ada yang gebukin Nyak. Cih, ngaku aja deh, Nyak. Iya. Jangan bohong. Buktinya Nyak Mumun sedih. Iya. Terus, tuh pipinya Nyak Mumun tuh babak belur. Iya. Ih, jadi lu kira nih mukanya nih kayak begini nih, disangkanya itu udah habis digebukin Hansip gitu. Iya. Mana mungkin. Nya tuh, aduh. Udin. Nya tuh nih lihat nih. Pakai-pakai kayak gini nih maksudnya tuhnya biar cantik, Din, biar awet muda. Oh, jadinya pakai make up. Iya. Nih, make upnya kagak ngomong apa-apa. Soalnya Umi masih curiga, Nya. Jangan-jangan Nya ngambil make up punya orang, terusnya Nya digebukin deh sama orang-orang. Sembarangan. Ih, lagi Nya. Nya, kalau mau ngilangin keriputnya Mumun, gampangnya caranya. Gimana? Mau tahu? Pertama, cuci muka pakai sabun, keringin di matahari, udah kering, gosok deh tuh sama setrikaan yang anget-anget kuku. Bang Udin, lagian Nya udah jujur aja muka didempul kayak panci bolong. Lu nih berdua kalau suatu saat kalau lu berdua udah pada tua nih kayak Nyak nih, lu baru ngerasain dah. Gimana rasanya kalau udah tua? Nya tuh kepengen cantik, awet muda. Nya tuh udah rindu nih ame pujian orang kampung tuh. Munce bidadari dari kayangan. Tuh, yang turun pas pada maghrib. Sekarang mana Mi? Pujian itu udah kagak ada lagi. Iya. Kalau enggak begini aja Nya, ke dokter aja atau salon. Kan bisa tuh kalau dokter operasi plastiknya. Iya. Operasi plastik? Iya. Ya, ntar mukanya meleleh dong kalau kena panas matahari. Iya, emangnya es krim meleleh? Iya, enggak, Nya. Nya kok kalau operasi plastik dibedah mukanya. Segala kisut-kisutnya dikeluarin. Pokoknya kalau Nya udah keluar dari ruangan operasi itu dijamin mukanya 70 tahun lebih muda. Lalu macam-macam aja kayak anak. Operasi itu kan biayanya mahalnya juta-juta. Tapi kalau Nya mau operasi plastik, Nya tinggal pilih deh tuh. Mukanya pengen kayak siapa? Apa kayak Madonna, Elvi Sukaesih, apa Mike Tyson? Ah, jangan Nya, Sobri aja, Sobri. Ya udah deh, Nya sekarang mau ngumpulin duit dulu. Punya celengan tuh. Ya itu mudah-mudahan. Yang kayak Sobri aja ya, Nya ya. Aduh, gue operasi. Cepek, 2 cepek, 3 cepek, 4 cepek. Perasaan gue pernah nabungin duit cebanan dah. Kemana ya? Oh iya, dah tuh gue lupa dah tuh. Waktu itu gue beliin cebanan waktu ulang tahun. Iya dah tuh ya. Tapi kata Umi, operasi plastik biayanya jutaan perak. Nah duit gue aja cuma segini. Ya elah, tak kalau gue nabungin banyak begini gimana dong? Aku sih kalau disabet. Ya Mumun. Nya masih di sini mulu kan Iya. Nah ya udah, ayo berangkat kerja dulu. Iya dah. Nah Mumun tungguin aja sampai si Rugaya sama anak pulang. Iya. Tapi ngomong-ngomong Nya Mumun kok ngembobok celengan begini? Buat apaan ya? Hah? Apa dana bulanan belum cukup? Ya cukup sih cukup Jali. Cuma pan lu kudu ngerti keinginan mantan wanita cantik kayaknya ini gini nih. Keinginan apaan ya? Ya elah gaye, gaye dah tuh, Li. Nya tuh pengen cantik, awet muda. Makanya nya kepengen operasi plastik. Tentu tuh yang kayak dialamin si siapa dah? Si Michael Jackson apa tuh, ame Madonna. Ya elah, operasi plastik mahalnya. Ayah aja pengen operasi ngurusin badan gak kesampean. Ya makanya justru mahal entu, nya kepengen ikut ngedanain. Walah, ntar bisa tekor duit bulanan bini aye. Ya, mendingan Nyak Mumun ini aja deh cari obat yang bisa bikin muda kembali. Emang ada ya? Ya kali aja, ya cari aja dulu. Udah deh ya. Berangkat deh. Iya dah, iya. Ya. Iya. Udah. Permisi. Siapa ya? Oh, ya, ayo masuk dah, masuk. Ana Mahmud, Nyak Mumun. Oh iya. Ana datang dari Arabia. Membawa obat-obatan awet muda. Wah, obat awet muda? Betul, Nyak Mumun. Pucuk dicinta ulang tiba dong nih. Wah, duduk lah. Terima kasih. Iya, silakan duduk. Ana tahu alamat di sini dari Nyak Oflada. Katanya Oflada, di sini ada rekan senasib yang butuh pertolongan Ana. Jadinya Ana datang kemari. Oflada bilang begitu tuh. Tapi yang itu yang dimaksud pertolongan apa sih? Oh, begini Nyak Oflada. Iya. Ana ini kan penjual obat-obat dari Arabia. Ana punya segala obat. Iya. Ana bawa khas. Ana bawa obat-obatan khas dari Arabia. Iya. Dari Timur Tengah. Tapi yang lebih khas, obat awet muda. Si banget sih lu. Ana campuran. Saudara Ana waktu itu pernah tinggal di Batak.